Partizan 2, Železničar iz Pančeva 1, utakmica koja se odigrala u okviru prvog kola play-ina Mocer BT Super Lige Srbije na stadionu u Humskoj, u kojoj je Partizan došao do veoma važne pobjede sa nekoliko stanovišta. Prvo, zato što je uspeo da ponovo veže trijumfa. 2, protiv Novog Pazara znamo da su Crnobeli došli do pobjede nakon zaista jedne vrlo teške utakmice. 3-2 je Partizan slavio. Evo, nakon februara Partizan prvi put uspeo da veže pobjede, tada su Crnobeli savladali Radnik u gostima i ekipu Spartaka kod kuće. Partizan je slavio, golove za crno-beli tim postigli su Ugrešić i Kostić, ali kako je izgledala utakmica i najvažnije detalje o njoj možete saznati u ovom videu. Dobrodošli na klip na YouTube kanalu Dušan Football Mix. Pretplatite se na moj kanal i uključite zvonce ako želite da nastavite da pratite sadržaj vezan prvenstveno za fudbalski klub Partizan te neke aktuelnosti. Dakle, što se tiče samog meča, nije dobro počela za Partizan definitivno, znači Železničar se nametnuo u prvom poluvremenu, imali su Pančevci onako pritisak na zadnju liniju ekipe Partizana, imali su Crnobeli probleme u predaji lopte sa iznošenjem iste i Železničar je bio tim koji je više pretio, pogotovo u prvih 10 minuta. To je baš bilo onako, rekao bih, kritično za Partizan i to je ono na što bi Blagović mogao da skrene pažnju svojim igračima. Ali šta bi mogao da im kaže kada Partizan dosta ima svejedno problema ove sezone, do duše to je uglavnom bilo u drugim poluvremenima. Za razliku od tih prethodnih utakmica, danas je drugo poluvreme izgledalo nešto stabilnije što se tiče ekipe Partizana. Uglavnom, Železničar iz Pančeva je došao do gola već u 22. minutu. Kari za Jovanovića, znači pas je išao na desnu stranu, tu je došao do poseda Jovanović, nekako je intervenisao, čini mi se, Mijelić u toj situaciji i onda je došla lopta do Jovanovića, od Karija se odbila, Milošević završio na travi, nema na kraju faula nad golmanom Partizana i 1-0 za Železničar, apsolutno zaslužen, iako Železničar nije imao neke konkretne šanse u dotadašnjem delu susreta. Partizan se pomalo budi, ali opet ne puno, ne konkretnije, sve do tog 30. minuta kada sjajno zaista centrira Vukotić, a fenomenalno je stvarno zahvatio loptu u toj situaciji Ognjen Ugrešić. Znači, evo, čućete, stavit ću verovatno shorts na YouTube, na TikTok također, pa eto, zapratite me tu ako još niste, na Reels također, Instagram, uglavnom. Znači, Ugrešić onako uleće kao Kostić, kao da je napadač, bacio se loptu i sproveo glavom u mrežu ekipe Železničara. Partizan, čini mi se da je to bio prvi konkretni udarac, prvi konkretni svako, a da li baš prvi udarac, u to nisam tačno siguran. U svakom slučaju, eto, 30. minut Partizan dolazi do poravnanja rezultata i rezultat 1-1 je konačno što se tiče tog prvog poluvremena. Ulazi se drugo poluvreme, Železničar bolje startuje, Železničar ima šansu, udarac sa distance, uputio je u toj situaciji Šekularac, pogađa levu stativu Miloševića. Šta sledi? Minut, 2 maksimalno nakon toga Partizan dolazi do odlučujućeg gola. Zoran Popović je napravio veliku grešku u predaji lopte, do iste je došao Vanja Dragović koji je uspeo da je prosledi do saigrača. U pitanju je sada ipak bio Andrej Kostić koji, eto, kao i u prvom delu sezone kada je na stadionu u Pančevu u posljednju minutu te utakmice doneo Partizanu trijumf u prvom kolu, sada evo ponovo donosi Partizanu trijumf protiv ove ekipe, do duše isto u prvom kolu, ali play-ina. Prvi put Partizan i Železničar inače igraju u play-inu, pošto u prethodnim sezonama uglavnom je u play-outu igrao ovaj tim koji generalno govoreći važi za jedno od prijatnih iznenađenja u Mocer BT Super Ligi Srbije što se tiče ove sezone. Drugo poluvreme je bilo, rekao bih, daleko manje uzbudljivo u odnosu na prvo. Komentarisao sam utakmicu na streamu, dakle, dosta sam okolišao, pričao o drugim stvarima, prosto tempo je bio izrazito nizak, dosta onako situacija u kojima je prekidana utakmica, dosta puta su igrači završavali na travi i na kraju 7 minuta sudijski nadoknade vremena, ali Železničar imao je jednu priliku u kojoj je bio primoran da interveniše Marko Milošević posle udarca Jevremovića. Milošević je odbio loptu i Partizan je na kraju došao do veoma važne pobjede zbog toga što je preuzeo drugu poziciju. Vojvodina je izgubilo svoje utakmice rezultatom 4:1 od Crvene zvezde na gostujućem terenu i oni će dočekati klub iz Humske u narednom kolu, a ta utakmica se igra u sredu od 5 časova. Tako da to je 22. Budite tad negde oko mog kanala, ja ću se potruditi da streamujem tu utakmicu, odnosno da komentarišem, vidjet ću da li ću stići, imam
obaveze na fakultetu tada, ali eto, pokušat ću pa vidjet ćemo, ako uspijem, ako ne, pokušat ću da snimim klip nakon utakmice, neki pregled, a pokušat ću da snimim najavu, s obzirom da to nije bilo sad zastupljeno što se tiče ove utakmice, pun sam obaveza, jedva išta stižem, tako da ne zamerite mi, apsolventske godine u pitanju. Uglavnom, eto, neću puno dužiti što se tiče ovog meča, znači Partizan je došao do pobjede, generalno govoreći, crno-beli manje više mogu da budu zadovoljni igrom, i definitivno nešto se tiče tog prvog poluvremena, ali eto, pobjeda negde, evo, Blagojević, koliko je unapredio ekipu, to mi vi pišite. Znači, nije doživio do sada nijedan poraz, 2 remija, ove pobjede su tesne, prvih 5 utakmica iza Blagojevića u ovom drugom mandatu. Šta reći, mislim, evo, Partizan opet je na drugom mestu, pao je, ali evo, uzdigao se i Vojvodina će imati zadatak da triumfuje u tom meču ako želi da se vrati na drugu poziciju. Partizanu odgovara tu remi, do duše i posle toga ima Partizan večiti derbi. Crvena zvezda je već igrala protiv Vojvodine, tako da je Vojvodina na papiru makar odigrala svoju najtežu utakmicu već. Tako da ne bih puno dužio sa ovom analizom, odnosno pregledom utakmice. Pozvih vas da budete uz moj kanal u narednom periodu. Pokušat ću eto da snimim neki klip konačno, znači o Natku, o Ugrešiću, o Mijatoviću, ima tako par vesti koje bih da obradim, ali nikako da stignem, pa se nadam da ću uspjeti da to učinim u narednom periodu. I to je sve za današnje druženje. Ako Bog da, eto, družimo se na narednom streamu, nadam se već u sredu, ako ne, onda završiti derbi koje se igra već za 8 dana u također čini mi se 5 časova. Sada piše 5 časova, koji će tačno termin biti, uskoro ćemo, verujem, i zvanično saznati. Sportski pozdrav od Dušana sa kanala Dušan Fudbal Mix i hvala vam eto na dosadašnjoj podršci. Poželjno da se pretplatite na moj kanal, jer eto, malo mi nedostaje do 800 pretplatnika.